Bonswar, bilten nouvel pour sa Mardi le 13 Zanvye, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Sekreter Prensipal pour Lanvironnman in donn levidans devan Komisyon Lanket sa devlopman lotel lo zil Assomption. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in anvoy sa zafer posesyon zarm ek terorizm pour demen bomaten, apre ki bann akize dan sa ka in pas ankour bomaten. Touzour dan bilten, Sesel i vin premye pei Lafrik e katriyenm parmi 81 pei dan lemonn pour ratifye Lagreman Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal ouswa BBNJ. En group ansenyan Lakademi Tourizm pe al Universal Resorts Maldives pour devlop zot konpetans dan diferan domenn lotelyer. Bann detay sa bilten aprezan, Sekreter Prensipal responsab pour Lanvironnman, Nanette Laure, in donn levidans lo rol son departman dan devlopman lotel lo zil Assomption. Letan ki proze ti arive konman en konsep ziska ler i ti konmanse. Madanm Laure ti direkter zeneral pour sa divizyon dan Minister Lanvironnman ki donn bann direktiv lo si en devlopman i anliny avek lalwa lanvironnman. Pour repran sesyon Komisyon Lanket lo sa devlopman lotel lo zil Assomption, in annan Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Nanette Laure, ki'n vin donn levidans. Depi 2015 ziska 2025, Nanette Laure in direkter zeneral dan divizyon Waste Enforcement and Permits, ki parmi zot louvraz i fer sir bann devlopman i anliny avek lalwa lanvironnman. Tou plan pour okenn devlopman, gro ou pti, i pas kot zot. In donn detay lo kwa sa en Class 1 e kwa sa en Class 2 Environment Impact Assessment. Akoz ki neseser, ki bann letap ki bezwen ganny swiv pour en tel devlopman parey lo zil Assomption. Parmi bann pwen for, Madanm Laure in dir ki inisyalman son divizyon pa ti an faver ki ICES, Sosyete Konservasyon Zil, i vin konsiltan pour sa proze. Island Conservation Society, they did apply to be registered as an environment consultant. So they had to apply to the ministry for that. And at that time, there were two projects. There was Grand Bab development, the concept. Grand Bab at Silhouette. At Silhouette, which came before Assomption. But around, not a big time difference between the two. So ICES then wanted to be registered as an EIA consultant. And at that time, the ministry raised concern because the ministry saw that as a conflict of interest. Do you know who the board members of ICES are? Yes, because IDC was a board member of ICES. Who on IDC was a board member of ICES? I think at that time it was Mr. Glenn Isavi, who was a member of the ICES. So we saw that as a conflict because it was going to be directly related. ICES did appeal and they were granted the approval for them to be registered as an EIA consultant. Sekreter Prensipal Laure in osi donn detay lo prosedir aplik lalwa si devloper lo okenn proze pa pe swiv gidans ki in gannyen. You find out that I am using heavy machinery which was not permitted. What are the options for the Department of Environment at this stage? Okay. If the environment officer alerts us, then we will have to take the contractor as well as the developer to task, because this is a breach of the conditions and we have to communicate back to them. Usually we will inform them formally, so either through letter or if this is a continuous, it occurs continuously, then we will have to issue either prohibition or an enforcement because they are breaching the conditions. Okay, could you tell us the difference between the prohibition notice and the enforcement notice? Prohibition notice is when the work is ongoing, but we see that the way or the manner in which the work is being done may result in environmental impacts. So we issue the prohibition because we want this to be remedied. So we give you a set of instructions in the prohibition so as to prevent damages or impacts to the environment. Say you've issued me a prohibition notice. Yes. I ignore you, I carry on. What happens then? If we issue the prohibition notice and we see that there are still breach or still the manner in which the work is being done is not satisfied to us, then we will have to legally, we will have to take further actions. For example, we can go through a court case directly, or we can then issue an enforcement. De zofisye Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in pas devan sa komisyon osi. Sa i Depite Sef Egzekitif sa antite, Christian Lionnet, ki dan sa pos pour plizyer lannen. Annefe, i ti la depi konsepsyon sa proze. In donn son apersi lo fezabilite sa proze. Kanta Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Cyril Bonnelame, ki'n la pour en an, e avan sa, letan proze ti dan premye staz, i ti Chairman Board Lotorite Plan. In dir ki pour li, sa proze in pas dan tou prosedir normal. As you've heard from the testimony and on the national media, there were concerns raised about the development. Okay? Did you yourself have any concerns? Well, for me, I look at it this way. If the due process was done, I, as an employee of IDC, a contractor, have to follow that due process. To me, due process was done because you went through the process of EIA and came out with the list of conditions. And then as chairman of a planning board, due process was done as well. And then the permission was granted with a list of conditions. So, as far as I, as a contractor is concerned, we had to make sure that we did the construction in accordance with the planning regulations, as well as follow whatever environmental, whatever conditions that were set. Mouvman Friends of Aldabra osi in vwar de zot reprezantan vin donn levidans devan sa komisyon. Sa i Lucy Harter ek Victoria Dutil. Parmi zot temwannyaz, Manmzel Dutil in koz lo kreasyon sa mouvman e in osi annan kestyon lo zot finansman. Manmzel Dutil i dir ki pour li e sa mouvman, sa proze i devret arete antyerman. You've seen it, you were there, you were present. So what should now happen to the constructions? To the buildings that are already there? I feel like it's time for Seychellois and for all of the institutions that have been involved in this so far to really lead with innovation and realize that there are alternative ways of making sure that Assumption Island funds itself, that research on Aldabra and on Assumption is facilitated. The buildings that exist there could be repurposed. For? Research, for UniSey to have a base on the outer islands that they could send university students to. But regardless, in its current form, we firmly believe that there's absolutely no way that this hotel development fits Assumption and Aldabra. What we need to even reach a compromise would be a framework where everyone that's involved can get together and discuss these things in a way that the public can trust. Because once again, I think that leaving all the decisions up to the people that have created the situation that we're in now doesn't meet that at all. And that we'd need to be able to speak and tap into the pool of Seychellois scientists and experts who would be able to help shape the vision for the future of Assumption. SIF were the main organization concerned with the protection of Aldabra. Do you feel it fulfilled its role in that context? Its mandate to protect Aldabra? Absolutely not. And ICS as a Conservation Society of Seychelles? I don't know enough about ICS and I don't know enough about their mandate. They did the The ESIA, which we have a paper that we published on the 1st of November of 2024, which is essentially a critical review of that environmental impact assessment, just stating that it doesn't meet global standard for an ecologically And in which they also accepted that the biodiversity assessment take place in parallel with the construction. Absolutely. Yeah. So to answer the question, no, I don't feel like those entities have fulfilled their mandate. SIF specifically, they are mandated to protect Aldabra. And through this entire ordeal, I mean, the timeline shows that in 2024, they were even considering taking legal action against this development. And now they're tasked with the biosecurity and the biodiversity aspect of the hotel development. Bann prosedir sa komisyon lanket lo proze lotel Assomption in pas an direk lo SBC 3 ek SBC Plus depi bomaten, e in osi lo channel YouTube SBC. Sa pou osi leka demen, letan ki lezot dimoun i donn levidans. Sa i aplik selman pour bann dimoun ki'n deside pour donn levidans an piblik. Bann akize dan sa zafer posesyon zarm ek terorizm in pas ankour bomaten. Sa i prensipalman Mukesh ek Laura Valabhji ek Leslie Benoiton. Ti sipoze annan Kolonel André Ciseau ki ti pou vin donn levidans, me in bezwen kit pei irzan. Me kantmenm sa, Sef Ziz Lakour Siprem, Ronnie Govinden, in anvoy sa zafer posesyon zarm ek terorizm pour demen 11er bomaten. Sa i a permet avoka Msye Mukesh Valabhji pour ofisyelman depoz son demann pour ki sa zafer i arete ziska ki sa komisyon lanket ki Prezidan Patrick Herminie in etabli i a donn son rapor Prezidan Larepiblik. Sa komisyon i annan konman enn son rol pour rod lenformasyon lo lenportasyon tou bann zarm ek aminisyon, pardon, ki dan bann liv larme pandan peryod depi lannen 2000 ziska ozordi, enkli an plis detay bann lenportasyon ki ti ganny fer depi Bilgari ant lannen 2003 ek 2006. Reprezantan Attorney Zeneral in dir ki zot napa gran keksoz kont sa demann ki avoka Msye Valabhji pou fer demen. Sef Ziz Ronnie Govinden i dir ki son vizyon se pour fer sir ki Sesel i annan en sistenm lazistis ki mars drwat e dapre bann provizyon Konstitisyon. Sef Ziz Govinden ti donn sa larepons dan son interview ki in fer apre seremoni louvertir ofisyel Lakour Siprem yer. Mon travay i plen defi, i pa fasil pour en sef ziz dan en pei pti parey Sesel, parey ou konnen. I annan en ta, bokou defi lo plizyer sekter. Selman parey ou konnen, mwan mon en boug ki annan kouraz, mon pran mon louvraz avek dedikasyon, profesyonalizm, mon pa les bokou dimoun fatig mon panse, akoz mon vizyon, mon sel vizyon, se pour fer sir ki Sesel i annan en sistenm lazistis ki mars drwat e dapre bann provizyon konstitisyonnel. So, ou konnen tou kou pou annan distraksyon. Pa tou dimoun ki pou kontan avek ou desizyon. Sa i natir imen. Me selman, parfwa, ou bezwen osi gete sa ki'n dir, i kapab annan sanble en pe laverite ladan. E ou konman en dimoun, si ou santi pour dir ou'n fer en fot, i pa vedir ou bezwen al an serman dir mon'n fer en fot, be ou aksepte kot ou'n fer fot, e ou esey ou mye pour ou rektifye ou fot, pour fer li pli byen next time. E sa tou ziz i fer, e mwan osi mon fer. E nou pou anmenn zot sa interview dan en progranm News Extra spesyal taler lo SBC 2 apartir 9er. State House in reafirm son respe pour bann dispozisyon legal ki garanti sekirite bann ansyen prezidan. Sa i swiv en lanons yer par ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ki ti raporte ki son kat gard kor in ganny arase zot zarm ki zot sipoze servi pour protez li. Dan sa deklarasyon, State House i dir ki in annan en evalyasyon sekirite nasyonal ki'n fer, e zot in idantifye nesesite pour ogmant vizilans konsernan sekirite Sef Deta Herminie. Konman en mezir prekosyon, State House pe revwar e aziste bann standar proteksyon pour bon fonksyonnman lenstitisyon Leta. Deklarasyon State House i dir ki bann aksyon ki zot pran i pirman bann mezir prekosyon e napa okenn motivasyon politik. I osi azoute ki bann laranzman sekirite pour bann ansyen prezidan parey lalwa i egzize i ankor an plas, e napa okenn lenformasyon ki pe endike ki i annan okenn menas kont bann ansyen prezidan ouswa zot fanmir. Sa deklarasyon i dir i pou annan plis lenformasyon enn fwa ki sa revizyon i konplete. Biro Prezidan in anons lapwentman Dilys Cedras konman nouvo Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel SA. Madanm Cedras i annan en degre dan zestyon biznes, en master dan ladministrasyon biznes avek marketing e i pe kontinyen son letid pour en doktora dan zestyon biznes. I anmenn apepre 17 an leksperyans dan servis piblik, i ti konmans son karyer dan ledikasyon avan bouz dan bann rol dan lendistri tourizm, marketing e servis finansyel. Apartir le 17 Zanvye sa lannen, Lagreman Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ, pou ofisyelman vin an fors. Sa nouvo lagreman i enn ki annan pour bi protez biodiversite maren an deor EEZ, e Sesel i vin premye nasyon Lafrik e katriyenm pei dan lemonn antye pour ratifye sa lagreman. Se dan en konferans lapres ki bann zofisye Departman Lekonomi Ble in eksplik lenportans sa lagreman i annan pour pei ki pou vin an fors Sanmdi sa semenn. Sesel i vin premye nasyon Lafrik pour ratifye Lagreman Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, BBNJ. Sa i apre bokou lesanz lenformasyon e diskisyon dan bann lannen depi 2018 ziska 2023 ki en group delegasyon Sesel in fer pandan bann konferans Nasyon Ini, kot zot in osi zwe en gran rol dan adopsyon sa trete an Zen 2023. Sa lagreman i annan bi pour protez biodiversite maren dan bann lespas losean an deor teritwar nasyonal tou pei, vi ki zot fer fas avek bann gran menas parey sanzman klima, polisyon e lapes an ekse. Ti pou napa sa trete, ti pou napa bann lezot multilateral environmental agreements osi ki egziste, si ti napa sa bann konsern, sa bann problenm. E bann konsern ki pour plizyer lannen nou pe koz lo la. I pa bann keksoz nouvo, me zis prezan la sa trete in vin an fors akoz ti annan bann existing gaps prezan dan sa bann ki already exist. Par egzanp, nou already annan bann fisheries agreement, nou annan bann agreements ki adres deep sea mining, me selman rol enportan ki BBNJ Treaty i zwe, i se ki i adres sa bann gaps. Par egzanp, i fer provizyon pour annan bann marine protected areas lo high seas, i fer provizyon pour annan bann environmental impact assessment ki pli detaye. Avan ti napa bann provizyon, par egzanp, pour konsilte bann coastal states, ti annan, me selman i pa ti'n ganny byen etabli. Alor sa, atraver sa trete pour annan sa bann provizyon prezan pour adres sa bann gaps, pour fer sir prezan ki tou sa bann lagreman, tou sa bann frameworks ki egziste on the high seas i konekte. Direkter Zeneral pour Departman Lekonomi Ble, Chrisant Barbe, i dir sa trete pou anmenn bokou benefis pour pei an term prezervasyon resours dan nou lanmer, parmi lezot. Endirekteman, nou pe prezerv nou resours ki reste dan nou EEZ. E sa i pou enhance miltiplikasyon lasante e rezilyans nou bann resours ki egziste dan nou EEZ. I pou kontinyelman ensure ki nou pe ganny manze dan nou lasyet. Sa treaty son rol se pour protez sa bann resours kont bann presyon ki imen pe met lo sa bann resours, me pa pour zis protez li e konserv li, me pour ensure ki i ganny servi de fason soutenab osi tou. Savedir ler i ganny servi, i ganny servi at en serten pace, en serten fason ki sa stok ki pe ganny extract i sifizan pour soutenir kominote ozordi, demen e lavenir, an menm tan ki stok i reste pour en gran pe letan. E osi, i ensure ki nou de pilye ekonomik i reste stab, akoz nou de pilye ekonomik toulede direkteman oubyen endirekteman i depan lo losean, i depan lo nou bann bor lakot. Sa trete i kree loportinite pour kree en diversifikasyon dan loportinite ki egziste pour nou bann zenn in terms of letid e osi lanplwa, parey dan laspe marine science, marine policy, osi son laspe legal, son laspe relasyon enternasyonal. Sa trete pou ofisyelman vin an fors le 17 Zanvye sa lannen, apre ki bokou pei in ratifye sa trete. Pour sansibiliz dimoun lo sa lagreman, Departman Lekonomi Ble pe organiz bann aktivite sa semenn e zot pe ankouraz dimoun pour asiste. I pa zis konsern bann dimoun ki lapes oubyen bann dimoun ki frekant losean, me i en trete ki enpakte tou dimoun an zeneral. So nou anvi koz lo son lenportans, lo bann plan ki Departman Lekonomi Ble i annan pour fer sa lannen e bann lannen ki vini. Alors, nou pe envit manm piblik Vandredi le 16 Zanvye pour pas kot Natural History Museum ant 11 er a 3 er apremidi. Departman Lekonomi Ble i dir zot pou touzour travay avek bann partner kle e kominote pour kapab enplimant sa trete efektivman dan pei. En group ansenyan in resevwar zot tiket vwayaz pour al devlop plis konpetans dan zot domenn respektif dan domenn lotelyer. Prezantasyon tiket vwayaz ti fer kot Lakademi Tourizm yer dan prezans Minis responsab pour tourizm, Amanda Bernstein. Sete dan en seremoni ki kat parmi sa sis ansenyan Lakademi Tourizm ti resevwar zot dokiman vwayaz pour zot swiv formasyon kot lotel Universal Resort Maldives dan zot domenn respektif. Nou dan Food and Beverage Department. So pour nou, i pou en privilez, nou pou ganny exposure avek bann different trend of the hotel li menm, bann keksoz ki zot pe ofer. Parey ou konnen pour dir konmela lotel, nou annan bann diferan fason fer. So nou ekspekte ler nou pou retournen, nou pou pass on avek nou etidyan, menm avek nou koleg. Se pour nou, i en privilez pour nou ganny sa sans e nou honor pour nou kapab fer nou paviyon monte pour nou lakademi. Sa sis ansenyan i edik diferan domenn dan lotel, tel ki lakwizin, restoran, spa ek lasanm. In annan plizyer etidyan dan diplonm avanse ki'n al dan lotel Universal Resort pour devlop zot konpetans. Premye de ansenyan pour al kot sa lotel ti an 2024. Universal Resort i ofer lozistik e Lakademi Tourizm i ofer tiket vwayaz. Mwan en direkter ki believe dan train mon staff e training ki retourn avek rezilta. Sa i pirman teknikal ki zot al Maldives, sakenn lo son zil respektif, e zot fer tou, start from scratch. Parler tou, konman dir, fodre ou retourn ou ater, e ler ou monte, ou nobou aprann tou, e ler ou fini aprann, ou nobou vwar pour dir, wi, mon bezwen denigre mon lekor, me mon acquire new skills. Si mon ale, mon pe al dan restoran, e dan restoran, mon pas dan tou domenn, bar, partou, back office, pour mon konnen ler mon monte, mon war ki mannyer i fer. Sa group ansenyan i ekspekte kit pei le 18 Zanvye. Tou lezot ansenyan Lakademi Tourizm i ekspekte al sa formasyon. Dan volleyball, lekip Cascade ti fer tonbe lekip ASU fasilman pandan wikenn dan en match lig pour bann fanm premye divizyon. Cascade ti ranport sa match 3 set lo 0 lo lekip ASU. Lekip Cascade an ver ti pe rankontre lekip ASU dan premye match lig pour le de lekip pour sa lannen. Cascade ti pran lavans 2 lo 0 lo ASU, me sa lekip baze Anse Royale i reisi met match egal 2 partou. Se lekip Cascade ki ti pou repran lavans e reste devan lo pwen, menm si skor ti pres boner, kot la zot ti get konman sa lekip pli byen organize lo court. Zwer ASU Lutra Elizabeth i fer konte la pour fer skor vin 6-8, me zot oponan ki ti devan lo pwen, e dousman dousman, lekar ti agrandi lo zot, lo zoli servis par veteran dan sa sport Marie-Ange Bouchereau, skor i li 10 lo 6. Cascade ti kontinyen fer ditor sa lekip an ble avek zot bann servis, kot laresepsyon pa ti pe marse dan kan ASU. Zwer avek bokou leksperyans e sirman enn bann pilye lekip ASU, Jermina Byrne, i fer konte la pour kontinyen ed son lekip. Servis zwer Cascade ti ankor pe kree problenm pour ASU, e se lo sa aksyon ki Cascade i met en lafen avek sa set, lo skor 25-13. Dezyenm set, Cascade ti kontinyen lo menm lelan, la zot ti domin ASU depi konmansman, kot zot ti fer skor vin 5-0 lo sa lekip. ASU ti lager pour sey koste pwen avek lekip Cascade, lo zoli servis par Lutra, skor i li 6-8 pour Cascade. Me ASU ti ankor pe montre febles dan zot resepsyon, ki ti pe kout zot ser. Li Cascade ti reste byen organize dan zot kalite zwe, kot la latak ti pe marse, zis parey la, Genoa Asou i fer konte pour fer vin 17 lo 10 pour son lekip. Ti evidan dan fason zwe le de lekip ki Asou pa pou zwenn Cascade lo skor, ler ti annan sa zoli rally, ti fini ler Jane i fer konte son latak pour dezyenm set, fini 25 lo 15 e fer ariv 2 set 0. Cascade ti antre dan sa set avek bi, fer fini sa match 3 set 0, li Asou ti pe sey vin sey tap tou pour anpes sa match termin la. Me li sa i fer konte pour Asou la, Cascade i reponn ler ki Agnes i set sa enn bon pour Jane ki fer son spike konte pour skor li 8-5 pour Cascade. Asou ti pe fer bokou fot dan sa set, ki li Cascade ti pe kapitaliz lo la, e zot ti reste devan lo skor e fer vin 19 lo 14. Asou i fer sir dan sa set ki zot ganny plis pwen ki sa de set oparavan, lo blok la, zot fer konte, e lo zwe entelizan par Melissa ki trouv lespas lot kote court, i fer ariv 20 pwen pour son lekip. Sa ti pli o ki zot ti arive, Cascade i ale pour ranport sa set 25 lo 20 e ranport sa match 3 set lo 0 lo Asou. Performans bokou pli mye ki labitid. Parey petet zot fer remark ke nou annan en pe nou bann zwer ki pa ti ankor antre, i annan ki pa ti dan pei, me selman la nou lekip, preski tou nou zwer i la, so petet coach i annan plis opsyon pour li kapab fer pli bon pozisyon. Of course, toultan nou target i reste pour nou amelyor nou pozisyon. Lannen pase nou ti fini trwazyenm, so of course nou le pli bon pozisyon. E nou retourn lo court, nou kontinyen rearanze avek nou bann zwer pour nou ganny en pli bon pozisyon ankor, parey mon dir, pour nou kapab vin pran nou lot match ki pe vini. Sa ki nou'n travay lo la, i pa'n marse. Ler ou gete, bann zenn in ganny ekspoze, zot in ganny zot sans pour zot prouv zot lekor. Me selman ou war i ankor annan bann lafreyer, bann konplent, bann pti komanter isi, komanter laba. Selman mon pou ensiste ki pour nou kapab ariv a nivo avek zenn, fodre zenn i kontan training. Si nou pa kontan training, nou pa pou arive a nivo, akoz mon mazinen nou oponan ki vini, zot osi zot train, nou osi nou bezwen fer parey, train. Napa nanryen ki gannyen dan lavi fasil. Mon gete nou rezilta ozordi i pirman mank disiplin anver nou training. Si ti annan sa, petet ozordi nou pa ti pou dan sa pozisyon, me mon pa bes lebra, mon pozitiv avek zot, sa bann zenn, selman si zot sanz zot mindset, zot pran zot lapros anver zot training en pti pe pli serye, mon krwar nou pou arive kot nou anvi arive. E nouvel spor i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour swiv e bonswar.